duhmi hna cu Efesa Bible ca ngeimi kan um a si siah cun Efesa dal li caang 20 le caang khatnak khan van zoh ka duh i caang 20 le caang khatnak in caang 20 le caang kuanak tiang kha hrawh kan duhmi hna si. Efesa dal li caang 20 le caang khat in 29 tiang kha tuzing ah Pathian bia hrawh kan duhmi hna si. Bible ca nan ken dih ṭheo lai te ka zum i ai ken lomi nan um zong si le tuzing in laksawng kan in pekmi hna kha nan phoh lai i atu hmanh in na phoh i na rel lo ah khan cun ai kei deuh lai lo. Na Bible ca thar khan nan phoh lai i Efesa khan na vun rel ding na kau ding ah sawm kan duh ve. Efesa dal li caang 20 le caang khat in caang 20 le caang kua tiang. Tu 12 tlinnak ah mit 15 duh i si khawh si ahcun 12 le mit 15 20 tling deuh hlan ah khan ngol khawh kai zuam te lai. Minute 20 30 a ruang cu kan fale pahnih nih khan Pathian biatawi khan kan hrawm ko caah khan maka kha i rin phun deuh khan luan um lai. Tawi deuh tein Pathian bia hrawm kai zuam lai. Tuzing hi hi Bible cacang ka vun rel ti lai lo i Efesa dal li caang 20 le caang khatnak in caang 20 le caang kuanak chungin a tlangtar ka duhmi cu How to change our Christian lives, zeitindah kan Khrihfa nun hi kan i thlen awk a si ti khi a tlangtar ka duhmi si. How to change our Christian life, zeitindah Khrihfa kan si hnu ah, kan pianthar hnu ah hin zeitindah pianthar i nun i thlen ning, zeitihin dah nun thlen timi hi zei khi dah kaltak a si, keden tawh te i den khi maw nun thlen a si, asilo sile Bawipa ni ah thil tawh te i hruk i hmaan te i biakinn va phak khi maw nun thlen cu si, nun thlen hi zei set dah a si, zeitikin kan rak tuahmi kha dah zeitik hin kan i thlen lai, zeitin kan pianthar ah kan ummi kha dah kan pianthar hnu ah kan i thlen lai. How to change our Christian life, zeitindah kan Khrihfa nun hi kan i thlen ding ning, khoika dah khoika kan i thlen lai ti hi a tlangtar in Pathian bia hrawk kan duhmi hna si. Billy Graham nih hin thawngṭha chim tikah hin article te kan ti ti thawngṭha vun chim i thawngṭha vun chim ti khin Jesuh Khrih khamhnak, Jesuh Khrih ka khamhtu le ka bawi si tiah ka cohlan a timi kha hmai a rak chuak law thla kan campiak hna lai tiah ti tawn. E kanmah bu ah hin a hmangmi hi sia siang hi si. E Jesuh Khrih khamhnak co ka duh, khamhnak co ka duh timi hmai ra chuak u tiah kawh i thla vun campiak hi mara ho cun article ti si. E hmai a ra chuak law thla kan campiak hna lai ti khi Billy Graham nih thawngṭha chim fah te a donghnak ah hin a tuah tawnmi si. Voikhat cu bia an hal i zei ruang dah mi hi article in a tuah peng. Hmailei in na chuahter hna nak le nangmah nih thla na camnak khi maw an pianthar. Hmai an chuah cu ma biapi, nangmah thlacamnak nih cun hmuan thinlung ah cun rian na ṭuan i zei ruang dah na sermon ti an hmai na chuahter tiah bia an hal. A lehmi hna cu si, keimah thlacamnak nih khan an thinlung a thlen ka ti lo, cun hmai an ra chuahnak nih an thinlung a thlen ka ti lo. Asinain a ṭhukhawl hmai chuahter a hauhnak cu hiti an ṭhut ko ah hin zeitindah Jesuh kan co lai ti kha an hngal lo ee ti. Jesuh co ning khan thiam lo caah Jesuh co ning langhternak caah ra chuak u kan ti hna nak nih khan Jesuh cohlan ding kha an thiam ee ti bantukin kan pianthar hnu zong ah hin zeitindah kai thlen lai ti hi a hngal lomi tampi kan um. Khrihfa nun in nun thlen ti hi zei khi dah si, zei cu dah ka kaltak lai, zei cu dah ka tuah lai? A tlangpi kan theihmi cu zu kai phiat, kuak kai phiat, khaini kunya ti hrawng hrang lawng lawng hi kan nun ah kan fianmi si. Cucaah cun tuzing ah Khrih dawtnak kan hngalh hnu ah hin zei cu dah kan kaltak lai i zei cu dah kan i char lai, zei bantuk thil kha dah kan i phoih lai, zei thil kha dah kan i hruk lai? Tuzing kha hi kan pakua kan ra phan i pakua khan kei cu kai sau rih lo i kan dir ṭhut ning kan vun tuah ka van tli i kai khawh ka murmur kai met pakua khan ka van tli, rawl ka vun ei, ka murmur kai met, ka sam kai met dih, ka thil kai thlen i ka pakua le cheu khan ka ra phan. Pakua khan in ka va ṭin i rawl ka ei, ka sam kai met, ka murmur kai met, kai khawh, ka thil kai thlen ah khan minute 15 ka lau deuh lo tinak khi si. Mah cu Bawipa nih kan lam a van ka hruai ṭhan. Ka chim duhmi cu hi kai pumh lai paoh in ka thil lak i ka duh bik cemmi kha kai thleng ta. Atu kai hruk mi hi ka thil vialte lak ka duh bik mi si. Rang te le bawng binak te mi hi zarh fate kai hruk ko lai. Hmaizarh ka phak zong mi ṭhiam ṭhiam kai hruk ko lai. Zarh zong mi kai hruk ṭhiam ṭhiam. Thil hi tampi kai na a thur kan suk lai. Ka chim duhmi cu Pathian thangṭhatnak hi kan kal tikah le mi hmai kan chuah tikah kan i hruk tawnmi thil hlun kha kan chia thil thar deuh le thil dawh hoi le thil thiang deuh kan i hruk tawn lo ma kha. Cu bantuk cun Jesuh dawtnak kan hngalh hnu ah hin zei bantuk nuncan ziaza he dah vawlei ah kan ton lai ti khi tuzing ah hrawm kan duhmi hna si. Hallelujah! A rak biapi taktak dawr lam i kan i chawh tikah rianṭuannak thil he kan i chawh a si ahcun a si bik lo caan tampi um. Hotel ne hna rawl kan va ei tikah thianghlim deuh tein thil i khen i khen rawl ei kha a hau. Cu bantukin piangthar kan si hnu zong ah hin zei bantuk nuncan ziaza thil thuam he dah leng ah vawlei ah kan kan lai i vawlei mi nih kan zoh tikah hin hi nu hi pa hi cu zumtu bak a si, piangthar bak a si ti an kan hngalh khawh lai ti cu ruah lo awk a ṭha lomi biatak a si ti hi tuzing ah hrawk kan duh hna i ka tlangta vun fianter ta ka duhmi si. Paul nih Efesa khua Khrihfabu a ummi sinah ca a kuat tik hna hin dal khatnak, dal hnih, dal thumnak tiang ah hin zei kong na chim tiah cun Jesuh nih a kan tuahpiakmi biadang ka chim ahcun Christian doctrine a kan cawnpiak i Jesuh nih zeidah kan tuahpiak, Pathian nih zeidah thlau a rak khih ciami le program a rak ngeihmi si ti kha dal khat, dal hnih, dal thumnak a chim. Dal linak khin a subject a van khen ciammam i Jesuh nih a kan tuahpiakmi kong kha si ti loin zumtu nun kha dal li, dal nga, dal ruk chung vialte khin cucu nan tuah awk si, cucu nan tuah lo awk si, hi ngol cang u, hi thok cang u, tuah u, tuah hlah ti vialte kha dal linak an ai thok ti hi hrawm kan duh hna i tuzing i kan kan lakmi Bible ca hi Efesa dal li caang 20 le caang khatnak a si caah Jesuh nih a kan tuahpiakmi, Pathian nih a kan tuahpiakmi lei kong khi si loin kanmah zumtu nun a lang dingmi thil kong a umnak Bible cacang kha si. Caang 20 le caang 20 le caang khatnak ka rel si ahcun nannih cu Jesuh nih biatak Jesuh chungah ummi biatak kha amah hrimhrim nih rak cawnpiakmi le biatak a theimi nan si cang caah caang 20 le caang hnihnak ah nan minung hlun sinak vialte kha i phoih u law thil thur bantukin old man na minung hlun sinak kha i phoih law new man minung thar kha i hruk law vawlei ah tlong leng law ti. Hallelujah, hallelujah. Zumtu vialte hi nifate kan tlonlennak ah hin kan minung hlun hi thil chia bang kan i phoih awk a si i kan minung thar a simi kha thil thiang bang i hruk in vawlei ah tlong leng ding hi Bawipa nih kan duhmi si. Minung hlun, minung thar, Mirang holh cun old man and new man tiah ti. Old man minung hlun a timi cu Adam i kan rak ngeihmi sinak hlun, rian ṭha a ṭuan kho lomi, Pathian lung zong a tong kho lomi, ṭhat ai zuam zongah a sual chinchinmi minung sinak Jesuh Khrih nih cross ah a rak khenh chihmi minung hlun kha thil hlun bang i phoih u law minung thar kan vun pianthar bak i kan chungah Jesuh Khrih thlarau a rung lut i Pathian sinak kan i hrawmh cang hnu i sinak thar kan ngeihmi nun kha angki thiang bang i hruk u law vawlei ah tong leng u law ti. Pathian minung hna, minung hlun nih cun a duh zungzalmi cu sual tuahnak kha si. Minung thar nih a duhmi cu Pathian ṭihzah le a duh ning tein nun kha si. A poi tukmi bal le cu kan pianthar hnu zongah hin kan minung hlun sinak khan kan kir ṭhan lengmang i hika kan phak hnu ah hin hika lei kan kan kir ṭhan lengmang i kan kaltak ciami minung hlun rawl kha kan char i minung hlun kal ning khan kan kal i minung hlun biachim khan kan chim i amen na minung hlun kha thil hlun bang i phoih law minung thar a simi sinak thar thlarau in Bawipa nan pekmi minung sinak thar i hruk in vawlei ah tlung leng law ti. Cucu Khrihfa nun i kan i thlen ding ning a pakhatnak cu si. Zeitin dah nai thlen lai? Nai thlen lai ning cu na minung hlun kha thil hlun bang i phoih law na mithar sinak kha i hruk law vawlei ah tlung leng. hmuhsakmi si. Amen. Nanmah bantukin kei zong rianṭuanmi ka si. Rianṭuannak thil kan van i hruk i innhlun kan ṭhet, innhlun kan ṭhet, thil ṭhing kan ṭhial, kan tang a kan moih dih. Kan van moih dih bak khan kan thil hlun vialte kan kan van i phoih, kan van i phoih, kan van hlonh i tisa nih kan van i kho kan i khe kan i khe thil rang tete kan van i hruk i meipung vun to cu aya ta ho dah thei lo. Maka kha kan tak a that dih mi thil mawi kan i khol dih hnu khan i hruk ṭhan law cu tluk i lungfim lo cu ho dah um ti lai. Pathian nih nunnak kan pian thar cang hnu ah hin zeidah na thil hlun tak thak thak za hnawmtam vialte a phor dihmi thil hlun hi kan i hruk ṭhan lengmang ti hi tuzing ah pakhatnak hi how to change your Christian life. Zeitindah na zumtu nun na thlen lai ti cun na thil hlun sualnak a khatmi angki hlun kha i phoih nai phoih cang ko cun chap ti hlah, thil thiang te he vawlei ah tlong leng cang ko. Amen, amen. Cu minung hlun cu kan tuah tawnmi sualnak vialte khan si ti hi hrawk kan duh hna. Tam deuh ka chim ahcun kan caan a sau tuk lai caah khate khan ka vun lan lai. A pakhatnak cu na minung hlun nai phoih nai phoih lai, minung thar kha i hruk in vawlei ah tlongleng ding hi Pathian nih a kan duh ning a si. A pahnihnak ah caang 20 le caang nganak ah cuticun cu lawng minung hlun nih phoih i minung thar i hruk lawng si loin lihchim hmangmi vialte hna lih kha chim ti hlah law biatak kha chim cang u ti. Hallelujah, hallelujah. Lihchim tampi kan um. Lihchim hi a phunphun um i Mirang zong nih hin white lie an ti ve i lihrang an ti ve. Lihrang cu zei dah si tiah cun kan nu nih hin sianginn ka rak ṭinak khan rawl ei in ka hngah tawn i khoika dah na phak cang a van ka ti. Ah cun siang ka van phak i kaih ka chuah hrawng hna si zong ah khin khuathar ka hun chuak deng cang ka ti. Khuathar ka chuak deng cang ka ti khi a tha nuam deuh seh tinak ca khin kan siang kaih ka chuah hrawng hna ah khan ka chuan ucuk he ka na phak ka ti. Khuathar hrawng ka phan ka ti. Tlawmpal te khi ka vun en deuh ka ti lai cu. A khan an mu khan za vun thei i a vun ka chon ah ucung atu cu hrokhrol lo tein lih lo tein kha ka phak. Lih lo tein min chim lo khoi ka na pha ka ti. Oh, tu cu wan chi mi yong hai ka pha ka ti. Ka motor mong tan kha atu ah khi khi kongpa te hnemhnak i tawi deuh in ka vun chim kha van theih tikah i lih chim ning a phun phun um i Laimi hi kan lih ngaingai. Cun nitlak lei hi an lih lo. Mirang i ummi kan fale pawl hi sianginn ah hin benak an tuahter tawn hna. Mirang cu exercise kha tuahter si hna kong ngakchia kha benak an tuahter hna. Kannih Lai fa cu zeitu kan dah lih tiah cun hiti khin an tuah i cun an lu khan zoh cun an zoh voi khat voi hnih voi thum voi li an ti. Benak an tuah lomi hmanh kha voi hra an ti hrokhrol. Ma cu benak tuah hmanh ah kan dawk kannih Laimi fale cu lih kan chim cu. Mirang cu voi hnih cun voi hnih ka si ko, voi thum ah cun voi thum cu. Kannih cu thil fa tete zong lih hi kan i ziak tuk i thil fa tete lih kan i ziak khan a kan lem i kan kal lengmang, kan kal lengmang, a donghnak cun lih in kan khat. Piangthar bu zong ah lih chim hi a fawi te. Lih a hmangmi le lih chim a hmangmi he hin cun rianṭuan awk tu za ṭha bak lo. Rianṭuan awk cun lih a chimmi he cun a ṭha bak lo. Thil kha phun dang a si. Dai kha nih thlau sual kha phun dang a si. Ziah ka phaisa te ah siapa ka thlau sual a ti ahcun ngaihthiam awk si ko. Ah, ka philh bak ko ti cun ngaihthiam awk si ko. Minung cu philh bang a si. Lih tu cang ah cang ko. Pathian minung hna Bible le lih cu Pathian rianṭuan ṭinak a si. Nitin nunnak ah lih cu a rak ṭha, a rak ṭha hrim lo. Lih zong in phaisa kawl duh hlah usih. Lih zong in pulpit cungah lih hi chim duh hlah usih. Tahchunhnak kan lak tik zongah kanmah kong si lomi kha mi kong khan hei phuah ve, nangmah kong khan canter tu hna. A hnu ah khan kan in theih ṭhiamṭhiam le nangmah mualphonak ka si. Kan sianginn ah tlangval dawh nawn te mi. anih cu aw ṭha ma cun muisam zong ai dawh i naka le nungak pawl hi hel a duh hna zei in a hel hna cun li in a hel hna i ka pa hi ralkap bawi officer a si tiah a ti hna i ma cu naka pawl nih cun mei hi a pa hi ralkap bawi mi si tian kan hal i si lo le nih cun ma cu kan ti tikah a li nih kan a hun zelh ṭhan ciammam i amah ningzahnak kha ai cang. Pathian minung hna lih kha chim ti hlah u law lih chim a hmangmi vialte kha lih chim ngol u law lih ai ah khan zeitin dah chim a ti biatak tu kha chim u law ti. Hallelujah, hallelujah. Laitlang ah khoika dah lih tam cem kan chim le cun pulpit cung in lih tam cem kan chim. Bible in kan lak si cun aho nih dah lih tam cem kan chim le cun pastor le evangelist nih lih tam cem kan chim ti hi thazaang pek kan hmuhmi hna si. I Bible si lo ning in mer i mah thluak le mah tuaktan he kalpi hi lih vialte lakah lih ngan cem si siak. Amen. Bible cu amah Bible ning te khan kicawk lo te khan mipi khan na fah hna lai i an ei tawk an ei ko lai, an ei lo tawk khan chiah ko. Zeitin dah nan thinlung le nan ruah ning cu ai lo cio lo ti cu nan rawl ei zong cu ai lo khom hnga. A ei duhmi nan um lai, a ei duh lomi nan um lai. Sinain rawl petu nih kan rian cu kicawh lomi thlarau hnuk thiang pek bak kha kan nih kan rian si. Nang na rian cu na rak ei ve le ei ve lo kha nangmah nawl a si. An ei khawh nakhnga tiah hnuk tikah khan a hmaan lomi cawhpiak i na pek hna lengmang a si ahcun a donghnak ah na pekmi hna hnuk nih khan zawtnak a chuahpi. Pathian minung hna, pulpit cung zong hin biatak hi a si ne tein chim u si law, lih chim ngol u si law, biatak tu hi dawtnak in chim ko hna usih. Hallelujah, hallelujah. Lih nih hin hmunhma tam tuk a lak. Joseph a unau pawl Joseph an rak rawi lio ah khan a pa an van hnemh ah khan Joseph cu mi sin an zuar i tuu an thah ah angki a pa an pek tikah a pa nih ka fapa thi rua tiah a ruah i a ngaihchia a lung a kuai i a unau vialte kha an i thawh a pa hnemh an va kal. Makha vialte unau upa bik in a hniang bik tiang ah khan biatak an thei dih nain ahohmanh nih biatak an chim lo. An zaten lih lawng ti an i zawn. Fung zon le thing zon in lih lawng te an i zawn. Lih tawi deuh, lih sau deuh, lih ngei nuam deuh, lih thlum deuh, lih kha deuh, lih lawng te lih khan an pa mitthli dawn tim tikah an pa mitthli a ul kho lo. Makha lak khan holh aa pa te la um selaw ka pa Joseph kha a thi lo kan zuar ti selaw hrilhfiah zong a hau lo, a mun pa hrilhfiah zong a hau lo. Mah khan a pa nih khan nan zuar maw, a thi lo ti a ti le a mitthli a hun ko hnga. Lih nih hin mitthli dor khat zong a hnawt kho lo. Pathian minung hna, biatak tu hi ti cawh lo tein chim ko hna usih. Amen, amen. Na mipi zong in ṭih hrim hna hlah. Dirhmun in tete a khanmi cu thawngṭha na chim tikah mipi hi an duhmi pe hna hlah, an herhmi tu na pek hna lai tiah ti. Mipi nih nan duhmi cu lih hna cheu, biatak hna cheu cawhpiak hi nan duh bak te si. A si setsai he a si setsai lo he cawhpiak hi purtum kha nan duh zong a si. Sinain phungchimtu ṭuanvo cu biatak kha biatak ning tein chim hi a si. Lih chim kha ngol cang u law biatak chim cang u ti. Hallelujah, hallelujah. Kan fale zong hi a si lo le si lo an ṭah tikah ka fa ṭap hlah, ṭap hlah, motor kan cawk piak lai tiah ti hlah, mah kha lih cawn piak si. Na ti khawh tawk te kha ka fa ṭap hlah, ṭhenget kan cawk piak lai ti ko. Mah le kha te khan motor kan cawk piak lai ti nak cha cun zeidah ṭha deuh ti cun mah le khap te fungvei rawh kan cawk piak lai, muṭhai kan cawk piak lai, mah le khap te hnem kha a ṭha ko. Tanga Thantlang Faro na ka rak kai, ka lung leng tuk i atu kan fale cheu kha an lunglen bantuk khan keimah ka ṭha ka sa lo, la zong ka sa bal lo nain tanga ka kai cu ka lung a leng tuk ve i kan inn chak ah khan sizung fate mi ma cun khon ṭhu i hla hei sa cu zei hla dik. ka sakmi cu ka thei ti lo. Love song si ṭheo ko lai mah lio ding ani hna nih Pathian bia Pathian hla sak awk kho lo. Love song khi ta ka va sak ve ruang hla ka sa i ka lung ke leng in ka mitthli ke tla i fing le tlang ka cuan i ka u nih kan ka hnemh lengmang a ka hnem lo a donghnak ah li na ka hnemh cu zeitindah ka hnemh ti cun kha ṭha tein um law khangpi kan phak bak ah Aizawl ah kan kalpi lai te ti Aizawl ah kan kalpi Aizawl cu na duh duh kan cawk piak lai tiah Aizawl kal lai ding khan a ka tlaih i kum khat chung ka um Kharpi cu si ciammam i a zei Aizawl kal cu Cawleng Hakha Pharaoh in khan tlang a tlung hmasa bik cawleng cungah khan ka thil a tom a tom i a ka chuan i Thantlang lei ah ka rak tlung fa Thantlang Pharaoh in Thantlang kal Zeidah kan herh cun lih in a rak kan herh. Atu chan kan fale an fim tuk cang i lih in hnem ti lo biatak te tu khan kan fale hnemhnak zong biatak hmang hna usih. Laimi kan ralchia tuk i kan ralchia nan kan nu le nih lih in nan kan hnem ca si. Kan i te kan nu i tikah kan ṭap. Mah khan phiang nan khan nan van i nan kut khan nan tuai mithla nan ser te. Ang chu ang chu nan kan ti khi an se a ha khi na hmu a ho khi na hmu kan nu le hrim pe nan rak fim lo tuk e khuamui kan rak ṭihnak le mithla kan rak ṭihnak hi kan ngakchia te nan rak kan um nau oihnak hi pei mithla le am cuam le dolh hmang le ho ngei cu nan rak kan ṭih cu mah nih khan pei kan nun vialte a zawtter cu khan ah cun Pathian bia ṭha ṭha tuanbia ṭha ṭha kan chim law mah khan nih khan ihnak cungah thlarau tampi nan hei tlaih hna na am cuam na hosau mi nih kan zeitik hmanh ah na va rak hnemh lo hi kan rak hngal tawn lo. Pathian minung hna lihchim hi ngol cang hna usih law biatak chim cang hna usih. Hallelujah, hallelujah. Ka fale ka timi hna cu lihchim ka duh lo. Nan palh sin ka pa ka palh ti law kan ngaihthiam bak hna. Lihchim cu ka huat tuk cun kei cu lih nan chim le chim lo ka theih ka ti. Ka zoh hna bak i lih an chim le chim lo ka theih cu. Na hrawkhrol lawng te na lih bak si ka theih bak lih chim le chim lo ka theih cu. Mi keimah le keimah lawng kai huat ngai nak cu lih chim chim khi ka theih khawh. Cucaah cun ka fale ka timi hna cu lih chim hlah u, nan palhmi kha ka palh ti ko u. Ka philhmi kha ka pa ka philh sual ti u law kei zong philh hmang ka si ve ko. Kan i ngaithiam ko hna lai. Lih belte cu ṭha lo te ka ti hna. Amen. Upa zong hi lih chim kan hmang ve. Lih chim ti hna lo si, biatak tu kha dawtnak in chim hna usih. Cucu a pahnihnak zumtu kan i thlen ding ning a si. A pathumnak caang 20 le caang ruknak ah na thin cu hung ko, sihmanhsehlaw na thinhunnak nih sualnak chungah lam in hruai hlah seh ti. Hallelujah. Ahohmanh thinhun hmang lomi kan um lo. Na thin kha hung ko seh. Jesuh zong a thin a hung ve. Jesuh thinhunnak tu le kan thinhunnak tu cu ai lo lo. Jesuh cu amah kilvennak ah thin a hung lo. Biatak le temple le thlarau thiang le thianhlimnak a kilvennak ah thin a hung. Nang le kei cu kan ke kan lap ruangah le kan khawn ruangah kan thin a hung. Jesuh zong a thin a hung a herhnak caan ahcun kanmah zong a caan ahcun kan thin hung ve ko seh. Thinhun i Bawipa nih sual a ti rih lo. Amah balte na thinhunnak kha na control thiam lo i thlarau hruainak tangah na thinhunnak kha a um lo a si siahcun na thinhunnak nih lainawnnak zong a chuahpi ko lai. Na thinhunnak nih nam zong a lak ko lai. Na thinhunnak nih thonginn chung zong ah an kalpi ko lai. Ram pakhat ah a ram cu ka chim lai lo i nupi ko an ka fial i kan va kal i cu patung pa cu voi tampi an nu he khan ai ṭhenmi khan si. Keimah ka va kal khan a ka leng lengmang i rak ka ko piak ko ti a ka ti a voi a tam tuk tikah khan hmai khah lo khan kan va kal i an pastor pa kha kan va kalpi lai maw ka ti. Aw, va kalpi awk si ko ta tiah ti kan pahnih cun kan va kalpi. Nupi ko ahcun kawhpiakmi pa kha dai tein ṭhut phung si. Nan amah kha dai te um lo khan amah nih khan bia thok thiam amen nupa kha nin thua cang khan a thin cu an nu nih nizan ti ni a khan na ra kan inn tang ka thil na chak ti kan na hngal maw? Anmah pahnih kan i sawh ciammam a thin ong i coka khan va kal i na mai lak i kan hmai ah khan a ra i innpi ah cun a ra a pa hnai hlim i a pa bak hi ka ban hi. cil ah khin ah kan hmu hna. Anam kha tlawmpal te a rak hnawl deuh bak i Pathian ṭhatnak ah nam har zong van lo bak in um ding si hnga anam kha rak hnawl deuh ko. Hi ti pakhat ah a thi pakhat ah kher pakhat ah kher an nu nih zo khi bantuk amah le mah ai mi pa nupi ding ah maw nan ka kaw ti ah pastor pakhat ah kaw piak na so ṭi na si lo diam kan ṭin ka chim duhmi cu kha pawl vialte kha zeitindah chuahpi mi si thintawinak le thinhunnak nih chuahpi mi si. Amen. Pathian minung na na thin i a caan ahcun a hung ve ko lai. Na thin a hun tikah a ṭha mi cu holh lo te mi Bawipa tu kha vun chawn la na lungfahnak vialte kha Pathian hmai ah bung law sik na duhmi zong kha na thinhun lio te ah si loin na thin kha zan hnih thum dal kha tai law na thin a dam dih hnu ni hnih thum hnu khin si law na sik ning zong a thlum-al deuh lai ti hi thazaang pek kan duhmi hna si. Na thin a hun khap lio pau tuah pau tuah na ti si ahcun thil lianngan a chuak kho. Vok sum nga zong nan hei thoih chih khawh. Cucaah cun Pathian minung hna zumtu kan si hnu ah hin kan thin a hung ve ko pei tiah minung kan si caah amah belte kan thinhunnak nih hin sualnak dang a chuahpi lo ding hi Pathian nih piangtharmi hna kan i thlen ding ning a kan duhsakmi a si ti hi a pathumnak ah hrawmh kan duhmi hna si. A palinak ah hrawmh kan duhmi hna cu caang 20 le caang riatnak ah fir a hmangmi hna fir ti hlah u, nan kut te tu khan rian ṭha ṭuan u law chambaunak a ngeimi kha nan bawmh khawh hna lai ti. Hallelujah, hallelujah. Fir a hmangmi kha fir ti hlah u law ti. Fir a hmangmi vialte fir kha nan ngol lai i fir ai ah khan nanmah kut bak khan rian nan ṭuan lai i phaisa nan hmuhmi le hlawhtlinnak nan hmuhmi kha midang bawmhnak ah nan hman lai ti ai dawh kho ning hi. Rianṭuanmi kut cu ai dawh taktak si. Rianṭuanmi kut ai i dawh khawh ning le mifir kut ai i dawh lo ning cu mifir kong chim cu a sunglawi lo tuk i tawi deuh te khan ka vun chim ko lai. Fir cu nan hei thei dih ko i Bible siang zong ah mifir tampi an um. Sianginn atu i kan riahnak zong ah kan siang zong ah mifir tete an rak um. Mifir kan ngaih hna thazaang kan pek kan pek hna i a firmi kha cu kha puai khat puai hnih warning kan pek hna khan cun na din hau ko kan ti hna. Din tar thluahmah hna. Voi thum voi li thazaang kan pek cang. Fir cu ai dawh lo taktak. Mifir cu hawi ih caan ah an tho i hawi thawh caan ah an it. Chun ah an it i zan ah an tho. Hawi kalnak an kal lo i hawi um lonak an um. Hawi an i pum ah an i inn an tang. Hawi mio lo kan an um mi boruak an zoh. Mi kuangkau le mi thil lak hmanh i cu zumtu nun ahcun ai dawh lo taktak mi si. Cucu thil hme tete fir kong a si. Thil ngan deuh fir ning zong a lam tampi a um. Atu ah hin pastor ka ṭuan chungah Khrihfabu phaisa ka zal ah voikhat hmanh kai sanh bal lo. Khrihfabu phaisa ka zal ah voikhat hmanh kai sanh bal lo. Kai sanh zong ka thei lo. A ruang cu kei cu mi daithlang ka si caah khan pek nan ka ti ding mi ka philh sual lai ti ka phang. Phaisa ka pawng ah phaisa keng cu kai chiah hna. A lem kha kan kal lai, amah kha phaisa ken amah nih kei nih ka kaan ka chim ka tak cungah phaisa zeitik hmanh ka chia bal. Voikhat cu inn lak ah kan leng i laksawng pek ding phaisa kan chuah. Sia peng la keimah le sia ron kan leng thla kan cam i kan bia kha tui deuh ko. Keimah nih kan phaisa bawm te kha ka ken, cabawm te chung kan pek ka philh. Kan hung ṭi nih a thaizing kip tuah hmaizang na si ka vun he kan vun zawn i siaro nan makha makha inn hna kan kal ah khan kha na vun cam kha kan vun cam dih khan cabawm na pek ka hmu tak lo eh vun ti hnu khan kan vun tawi ṭhan. Minung cu philh hmangmi kan si caah i ralrin a ṭha taktak si. Hallelujah. Fir a hmangmi kan um sual fir ti bak hna hlah usih. Fir i a lettalam a simi cu rian kha ṭuan a si. Rian na ṭuan tuk nak ah na kut a kah dihmi hi a poi hrimhrim lo. Amen. Kut rian a ṭuanmi kut cu a kawi zong a kawi awk a si. A kah. cu ka dil ka kut ka hua hrimhrim hna rianṭuan ahcun kaa hong cu nangmah le keimah kut cu chim lo Japan pawl hi an kut dong a kawi dih an kut dong a kawi dih a kawi dihnak cu rian an ṭuan tuk ram rum tuk an si nain rian an ṭuan tuk caah an kut dong a kawi dih vawlei cungah ram rum bik bak an si nain an kut a kawi dih zeiruang dah an kut a kawi dih tiah cun rian an ṭuan tuk caah a si rian ṭuan hi na ningzak hlah rian ṭuan lo tu hi ningzak a si rian kan ṭuan hna lai kan ṭuan tawk cio paoh kan ṭuan hna lai kan hmuhmi phaisa zong kha kanmah ca hmang dih loin herhpau mi ho dah um hnga tiah bawmh ding ah mi kan kawl hna lai. Hallelujah. Amen. Phaisa na hmuhmi hi na ṭuan lai hi hodah ka bawmh lai ti hi kawl ve cang law ti hi thazaang pek kan duh. Na ban ah na phaisa zetzat ding zetzat dah kai khon ti nak nakin hodah ka bawmh lai, hodah ka chanh ve lai ti hi a si khawh tawk in zumtu nih cun kan ṭuan i kan kawl i kan i bawmh ding hi Bawipa nih zumtu nun thlen ning a palinak a kan hmuhsakmi si. Amen. Amen. Ka fale tete hi rian in tinṭan ka pek hna. Ka fale papo hi cu rian ṭuan an thiam dih. Kan kan sianginn chuak hna so anmah te cio hin an i to del dih kho lai. Nizan kha panga le cheu kan tho i tlakrawh kan rual. Panga le cheu kan kan tho tlakrawh kan rual i letama paya ni pahnih nih an rual hnga dingmi kha zingka pariat ah khan kan rual dih. An ra paya can nan thawn. Ah, ya, nan thiam ve ko eh. Ai, a tlakrawh rual le paya an tak na cu kan rak ti na cu a phil mat kan phil lei sang lei. An rat ah khan anmah na kan a let pakan kan rak a thiam lo kan zum ka fale nu tete he a thiam. Rian ṭuan hi ningzah ning a si lo. Ṭuan lo tu hi kan ning a zah tukmi tu pei in si ca a let talam si. Nang na zah mi le ke ka zah mi ai dang. Ki zei hei si ṭung lo. Dawh ngai ka zuar i dawr i hei chu hei chuah ma cun i ti san ngai zei ngai ngai chung i rak si lo kha ve kei ka ning a zak cu. Nan thei thiam ma? Atu chan cu a tak ram a si cang i mi sifak tu hi pungsan kan la cang cu. Mi ngei nung tu hi yu yu te nan kheng hna si ka duh lo me. Kan i mi ham mi sa cu zei rian paoh kan tuan ding si ko. A nauta mi rian pakhat na lo. Eh ahcun zun in zong kan ṭawl ko lai. Kan fir lo tu kha biapi mi si. Hallelujah. Zei rian paoh kan ṭuan lai. Amah belte ningcang tein kan ṭuan lai. Phaisa kan kawl lai. Cu phaisa kan hmuhmi kha hodah bawmh a hau tiah kan kawl bak awk a si. Kan kut hi mi ca kan hman awk a si. Cucu zumtu nun cu si. Amen. Amen. Atu ling le bang cu kan i bawmh awk bak a si ti hi hrawm kan duh hna. A donghnak bik a panganak cu zeidah si tiah cun caang 20 le caang kuanak kha na kaa hi ne ti bia dawh lo, bia ṭha lo, bia duhnung lo chuahter hlah law a ngaitu hna ca i mi ṭhanchonak a petu hna bia ṭha na chim lai ee ti. Kan kaa nih hin bia tampi a chim khawh sinain bia na chim hlan ah hin mah bia ka chimmi hi a ngaitu nu ngaitu pa nih a ngaih tikah zeitindah a lak lai i ai ṭhanpi lai maw ai tlukpi lai maw timi bia kha biathu hnawm na chuahter lai lo ee ti bia duhnung mi caan ṭhanchonak bia simi tu kha na chim lai ee ti. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Kan dan bia duhnung na ṭha chuak na lei hi na hman thiam ahcun lei ah hin zeizong vialte um thih si zong um i rumnak zong um i damnak zong um ei biachim thiam mi nih bia an vun chim i an vun kan lawmh ahcun kan ban vialte dih ko si ta. Pa Khen le Dalin zong ka lung an hung chuak dih. Pa Khen ka tahchunhnak rian hung ṭuan i a ba tuk a hung tlun bak ah khan a pa tuk ma khan a boss cacaw nih khan hei sik rih hna tahchunhnak ah cacaw nih khan Pa Khen kha te a hei sik hna. Mah pa bu cu hung ṭin i an nu nih khan ei Khen rak ṭin maw khah hi kan in ngai tuk nihin cu kan zei dik ti nangmah cu pei zei tik ah dah ṭin lai ti kan in hngah cu tiah ti ti rak tong si lo a lungfahnak le a thabatnak cu a chuah man a thei lai lo. Cu chapchap i a hung ṭin i a darling nih a. Chawn loin me tiu teu te um khan ti ti te kanmah zong kan ṭuan cio ko. Kanmah zong ṭuan cio. Thil tuk cawtu khat cang ah cun pa khen cu a rit lo ca pei pang a bauh lo si ko cu ri cu a pang a bauh cu. Pathian minung hna hmur nan hmurka hi i siang ko u. Kan nu ka timi cu na hmurka hin na hmurka hi biaṭha chimnak ah i siang ko, chim ko, chim ko, biaṭha tampi chim. Phaisa belte hi pei na hlo ahcun a rat ti lai lo ko cu. Biaṭha cu na chim lai, a chuak chin lengmang lai. Amen. Biaṭha kha tampi chim law an lem le biaṭha chuak thluahmah lai. Phaisa belte cu na hlo ahcun a kir ti lai lo. Ka fale pawl ka cawnpiak hna i thil fa tete ka pek hna zong khin lawm lawm ti khi Laimi cu hal hna hlah kaw an lak in zuau kher kher an lak in zuau an kan mah kha kan cawnpiak kan cun kai lawm ti kha kan cawnpiak hna lawm kanmah nih khan kan min pek hna khin lawm kan ti aw lawm kan i Laimi ca chim a har tuk cemmi cu ai lawm na fel tuk kan dawt ti hi kan i har ngaingai. Na ka hin biaṭha chim law cu na biaṭha cu nan vale caah damnak si lai. Cu ni tlak te rian kan ṭuan i kan hung ṭin ah hin biaṭha he rak kan bawh law inn ṭin lai cu kan i ngaih zungzal ko lai. Na mui kha nangmah ning te si ko lai. Na lat zong kha kai deuh ko lai. Sinain biaṭha tein nan kan hngah ahcun ṭin lai kha kan i ngaih tuk lai. Asinain don hmang lo, lawmh hmang lo, thlengirngiar tein ummi nupi na si ahcun inn luh ngai kha dawkaw hau ka khan dir tar i thazaang thar lak kho cu. Nihin zeizat dah na hmuh? Ti. Chunitlak te kan ṭuanpi mi maculawng maw a titu nupi le bang cu nan hau kan luh lai hi dong pa hi thazaang luh a hau. A fawi lo Pathian minung hna nanmah kha kan in duh ti hna lo khi si loin nan ka chuak bia hi dawkaw duh a nung lo tuk cu kan ngirngiar tein mah bak ah khan a company rian ṭuannak ah khan a rak dawmi tampi um ti kha men ti ṭha naw. Hi pa cu kan tlonlennak ah hin dawtu upattu tampi kan ngei ti kha inn i ummi kan nupi le nan theih ding hi a biapi taktak. Letama kan ṭuannak ah chun cu thaw thaw lak bak ti thaw thaw mi fim fim mi inn ah rian kan va ṭuan tikah mi zu ya thiam tam tuk an um dawkaw. Nang tham cu inn lawng te nei pen tappi le innpi le zun inn lawng na hlat cu nang na hngalh mi zei kan um lo. Kan nih cu khuazabak kan si tikah midawh tampi kan hmu, mifim tampi kan hmu, nupi fim tampi kan hmu. Makha vialte kha na biai khawh hna lo ahcun inn na men Amen. Mah cun kan bia i siang bak ko hna usih. Biathlum bia le hin kan dong law a za ko. Biathlum bia na chim ahcun na thiam chin lengmang lai. Ei, kan ngai tu. Na ba maw? Nihin nan hlawhtling maw? Nan meeting ta zei dah maw? Eh, aw ni nih mi te hi laksawng an ka pek. Ayo! Kai lawm tuk laksawng cu a tlawm te zong ah a sunglawi tuk ti na hi kan nupi le vun thiam ala. Eden pa ka vun hal cu ni zan kha Bible ca kan rel na ka cabawm kha Eden nu ne pek khat an lawm maw? A thei ti lai lo. Phaisa tam deuh tawngmi nan si zongah laksawng fate an kan pek zongah hin a sunglawi tuk te khin conglawmh khi hei thiam law zeitluk in dah nan vale hi inn kin ro an hei ngeih hna i chungkhar an rawk hna. Lei ah hin damnak a um, lei ah hin fimnak a um, lei hin dawkaw minung hi Bawipa nih khua sa hna seh ti tu cu na bia a chiat tuk ahcun na lei in na thi lai. Kan lei hin minung hi kan thi kho. Na lei hi thihnak sivai zong a chuak kho, damnak sathabi zong a chuahtertu lei a si. Hallelujah. Hallelujah. Sipuai a tuahmi dawr hngak le bang cu na hmurka ṭhat siah cun kan i nuam tuk. Ramthlo khin va kal law khi ramthlo ah khin. Amin san kan hung ṭhut bak khan ei kha kei. Kei cu a vun ka dawt tuk le maw an dawt cio ko hna la a ka dawt tuk tiah kai ruah fom cu. Sinain a ti cio ko hna cu. Kha siachung tete kha a thaw bik vun tuah piak hna hei ti cu. A thaw bik a ti nain a tuah bik cu pumhman. Asinain kei nih khan a thaw bik a tuah rua ka ti. A thaw bik a timi bik kha ka din ko cu. A tuah taktak mi kha ka din mi si. A thaw bik a timi kha ka din ko cu. Na cucu pei phaisa cu si ko cu. Hmurka hi hmang thiam hna usih. Vel he si loin Bawipa hrimhrim nih na ka chuak bia hi biaduh nung mi ṭhanchonak a petu bia si ko seh ti. Hallelujah. Khen na thiam ve cang maw? Na sam zong cu nei khen lengmang a ṭha ko. Sinain khanak in khen ding tampi um rih. Na thil zong na, na thil nai khen lengmang a ṭha ko. Khanak in khen ding tampi um mi hi hret ve hlei hna hlah usih. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat ko seh. Amen.